هذه مزرعتنا، مزرعة خاصة بأسرتنا. الآن سننظف هذه القطعة الأرضية، نعم سننظف من الأعشاب الجافة والزهور الجافة القديمة. انظروا، هنا عندنا زهرة اللبن، نعم انظروا، هذه أول زهرة تنبت من تحت الثلج في بداية فصل الربيع. Я на цій маленькій ділянці посадила на зиму, ми садимо на зиму часник. І цибулю на зиму садимо, тоді вона швидше. Зараат уммі фі хазал макян сум ва басал шатаві. Яні зараат хазіх набатат кабля фаслі шита. Ва кянат аль бузур фі арт фі турба хиляля шита тахта сальч. Ва хаза بقدونس صغير. هذه جرات أوكرانية فخار. هذا بئر، الآن سأفتحه لنارة. أوه، لا أستطيع. السلام عليكم متابعينا الكرام، هل ترون الماء؟ نأخذ هذا الدلو ننزله في البئر. هنا أخشاب الحريق، وهنا يوجد عندنا فأس لكي نقطع هذا الخشب الكبير قطعة كبيرة، لكي نقطعها إلى قطعة صغيرة. مثلا يأخذون هكذا ثم هكذا. Той, що лежить тут такий. Ні. Та отой, ну чіба ти той роздоколиш. Ага. Ля астатиу ля Анна. Не жіноче це діло. Але ми Арліса, Лініса, Вальфатаят. Але на жінків це все робить. Валякін на Ніса, Алюкраніят. Я фаальна кулля шей, хатта катра л'ахшаб. Хаказа. هذا تعذيب، أقصد تعذيب المرأة الأوكرانية. يجب أن تفعل كل شيء ويجب أن تعرف كيف تقطع الأخشاب. أمي أحسنتي. بعد ذلك نأخذ أخشاب ونضعها في الفرن. Іде дощ просто. Я до сока тульмотер. Вагаза юарки люна каліля. Показали ка хабібу ріх. يوجد هنا
біля Умі. Ва Умі сатакулю лякум. Ма магана келімат погреб. Погреб біля Україна. Умі, айна нахнуль ан, де ми зараз? У погребі. Ан нахну... Це зимує картопля, це на посадку, яку ми будемо садити. Ан нахну фі сірдаб. Вона вже кабу. Майже проростає, вже пагончик і проситься вже. Гуна бататис, аль бататис, аль лазі саназрагу фі газігі сана. Юмкін анту лахизу гуна місле бараїм. Батіля. Це ми закриваємо помідори з огорода. Вагуна умі аглякат зуджаджат ат томатим фі фаслі сейф, лікай наакулага фі фаслі щита. Гуна туфах ва асиру туфах. Нугліку гаказа бі гита магадані. هناك طريقة معينة لتعليب الخضروات. هنا خيار مخلل. يعني زجاجات كثيرة. مام هودي. زجاجات كثيرة. وهنا بطاطس. البطاطس الذي نأكله. А мама гуна, мам, покажи. Бурячки ось червоні, що борщ варить. Гуна шамандар. А шамандар лязі надбуху мінгу хиса украний борщ. Ну, морквичку вже ми майже з'їли, одна маленька. Джазар, яні, накаду нукміль акляга, яні, ля туджет. Ось такі капусти. Ля туджет іхтіятат кисіра. Газа курун. Да, це ми все... Це картопля. А це квіти, які треба теж яку на зиму викопувати, а потім сажати. Ва газі є зугур. Зугур георгіна біля Україна. Гуна айлан зуджаджат мухталіфа. Яні фі кадімі заман. Це під землею. Нахнул ан тахталь ард. Фі кадімі заман газа сірдаб. Погреб кяна бі масабат саляджа. Унзиру. Аль-ан нахну са нахруджу. Газа, а, гази гі мікнаса. Мікнаса. Аль-ан са ахруджу. نأخذ البطاطس لننقلها إلى الشقة. والآن أمي أيضا تخرج هذا البطاطس لكي نزرعه مبكرا ونأكل بطاطس جديد بطاطس شاب. А, мада та куди? Так, приїхали попрацювати, а дощ іде. Васальна лікай нагам аля гуна аля ард фіфіна ебетіна валякінна лиматор я та сакату. Газа щаб Украни. Газі гі урджуха, кама та та закеруна. هنا دراجات هوائية ركبناها إلى هنا. وهنا شجرة البطولة التي سرعان ما سنأخذ العصير منها. عصير البطولة. الآن يتساقط المطر. يمكن أن تروا ذلك من هذه القطرات. قطرات الماء. الآن نحضر مشروب شوكولاتي. نضعه في الحليب.
ملعقتين لم نعرف أين كان مختار قلقنا جدا لم يكن مختار عندنا هنا خلال أربعة أيام أو أكثر مختار فايدة شاي ممكن شاي ممكن يا تساقط أهلا سنجي كلوب كلين ده خلوزة كلوبتي خلوزة بيتوات والله اشتاقنا جدا اشتاقنا اشتاقنا جدا لمختار أين كنت؟ لا هاي لا هاي لا هاي لا هاي لا هاي لا هاي استلقوا